Oh, Elsa ka ma lai? Ka pasa. Oh, pasa. Ah, bali baju. Ah, caliak lah baju. Siko rancak-rancak baju mah. Ah, deh. Deh. Ah, beko lo, beko lo. Oh, om pai apo cek lo deh? Mandata urang deh. Deh. Ah, Elsa cari lo baju lo yo. Ah, lah. Caliak lo. Ah, ko apo ni? Oh, mangkuak. Barapo ciek ni? Barapo mangkuak ni? Oh, 4.000. Oh, apo ke? Paki ke? Oh, lah abih. Eh, rencana bali paki dia. Ah, ko ni, ah. Uni dapek apo? Dapek PKH? Bantu PKH? Dapek PKH. Oh, dapek PKH ni. Iyo. Ah, kalau dapek PKH, dah dapek ni dah, apo lah dah, bansos dari apo dah, pusat dah dah. Ah, ni. Lah dapek lah, Pak, tu. Oh, ndak bisa ni. Tu beko ganda beko. Ah, iyo ni. Ah, deh. Ah, kalau etek dapek? Ndak. Dapek etek dah? Sado bantuan ndak ado dapek? Ndak ado dapek. Ndak ado dah. Ah, ko. Berarti namo etek tadata yo. Yo, Pak. Ah, lah, Tek. Ko kupon tu, Tek, deh. Ah, bisuak datang yo, ka apo yo, Tek? Kantua jorang deh. Yo. Ah, yo lah. Etek nan lain lah kan? Kami ndak dapek. Nenek dapek apo tu? PKH? Ndak. Ndak lah. Ndak dapek dah. Ah, yo. Ah, ko, Nek. Nenek. Ah, yo. Nenek. Sini, Nek. Ka mano, Nek, datang? Ka kantua jorang, Nek. Ah, berarti etek nan balakang dapek deh, Tek. Lah kan? Dapek kan? Ah, lah. Tek, ambo ka apo cek deh, bagi-bagian cek deh. Bisuak datang, Tek. Eh, lah. Wah, mudah-mudahan. Lah. Eh, Pak Jarot. Eh, apo tu? Ko dah untuak mandata apo? Ah, ni tingga lo. Tingga lo. Lo, yo, yo, lo. Ah. Data apo cek Pak Jarot tadi, Pak Jarot? Data untuak apo kah? Penerima COVID. Oh. Ah, iyo. Bantuan COVID tu. Itu apo ko ndak marato mandapek apo tu, Pak Jarot? Oh, ndak dapek dah. Awak ndak dapek dah? PKH dapek? Ndak ado dapek cek lah tu. Oh, yang lain-lain? Mumpung galeh cubo. Oh, galeh. Yo, ndak ado dapek dah. Dek galeh ko ndak dapek dah, Pak Jarot. Oh, gitu. Soalnyo kan iyo terdampak lah, dah. Jadi dari apo kebijakan awak itu lah. Yang membutuhkan bana yang dapek tu. Yo, awak butuh lah, Pak Jarot. Ah, itulah samo-samo apo kan membutuhkan awak kan. Ah, iyo. Tapi yang lebih membutuhkan lah. Oh, yang lebih membutuhkan. Ah, iyo. Jadi terimo siapo nan ado dek awak lah. Ah, iyo. Memang virus tu yo dampaknyo sado kan. Dampaknyo sado, yo. Ah, tapi yo baa lai. Keuangan apo kan, agak apo lah kan. Ndak mencukupi dah. Ah, itu. Oh, baitu. Kecek aku limo dapek, Pak Jarot. Oh, itu yo alun lah. Diagiah ka yang membutuhkan tu. Kan ado lah tu. Yo, ka baa aja tibaan sajo, Pak Jarot. Ah, tapaso, sabar. Sana kok dapek jadi juo, Pak Jarot. Kok dapek. Ah, kok dapek, ah. Oh, soalnyo dah. Ah, iyo. Mudah-mudahan, ya, dah. Yo, soalnyo lah, Pak Jarot. Ah, dia, dia. Ah. Awak cubo apo dia dah? Data yang lain tu. Ah, jadi ni bisuak lah kok dapek, ya, biarlah, nak paralu berdoa lah, Pak Jarot. Ah, iyo, kalau dapek kan, iyo, dah kan. Lah, dah, dah. Ah, deh, deh, dah elok, Pak Jarot. Ayo, maaf ya, dah, dah dapek dah. Ah, deh, deh. Ya, dah. Ya, Pak Jarot. Dah. Ah, tu, bali, Dek. Ko bara cek dah? Hah? Ko bara cek? Oh, tu 150, Dek. Untuak sia tu makai? Untuak abang. Untuak abang. Oh, untuak abang. Untuak awak. Untuak awak, kecek aku untuak abang, ah, kakak abang. Oh, untuak abang, pun suai abang. Oh, suai, suai. Tu gadang abang. Ah, ko baru sasuai jo abang ko. Kalau ko ndak sasuai ko gadang. Ah, ko anak sia ko? Ah, kamanakan Pak Jorong. Oh, kamanakan Pak Jorong. Dari ma tu? Dari Pekanbaru. Eh, kini urang apo ko, covid lah ndak? Lah karantina siko? Alun lah. Eh, karantina ko deh? Adeh. Eh, tu baa bali baju deh, ndak kanai covid lah awak om siko ko kah? Entah. Ah, itu. Ya, maaf ya, baju warna. Foto itu. Ah, ko lah. Ko salah. Cak lah ikonyo, ko lah warna arah-arah itulah. Ko bara cek, Om? Ah, tu 120 aja lah. Ko 150, ko 120 lah. Wih, langsuang bali banyak tiang ya. Yang bali Pekanbaru ya. Eh, banyak piti mah. Ya. Baliak 30 ya. Eh, ambiak sajo deh, Om. Eh, bungkuih lo. Eh, pakai hanger salah. Pakai hanger, Pak? Ya. Oh, iyo, iyo. Oke lah. Beko kecek ka Pak Jorong ni, karantina di rumah je. Iyolah, kita. Pak Jorong lai. Urang suruah karantina, anak kamanakan nak karantina deh. Dari Pekanbaru lah itu zona merah tu. Ani. Yo. Ya, ya, dah mangkuak lah. Ah, iyo. Lelok ni. Lelok, ilang lah beko. Jauah dak. Lah abih mangkuak? Hah? Lah abih mangkuak? Alah. Eh, talambek tibo, talambek jago dia. Rami urang balanjo. Rami, siapo nan ngaleh baju deh? Itu si Moncak. Moncak samo si Wawan. Iyo. Ko apo dah? Lah dapek karote dari Pak Jorong, nak ko apo kok, eh? Liek. Liek. Bantuan. Bantuan apo lai ko, eh? Kok lai bibik, nan dapek potang, dak ado urang potang hari Rabu potang, pai ka Sungai Lasi, dapek bantuan 600 ribu. 600 ribu dapek, Uni? Kok karote dapek kini baru, ah? Bantuan ndak tahu dah. Ndak ado dapek deh, baa apo lo tu deh, baa apo caro pambagiannyo tu deh? Tanyo agiah se karote deh Pak Jorong lah. Ndak ado nyo agiah, eh. Caro, tanyolah samo Pak Jorong. Kawaknyo yo tanyo samo Pak Jorong tu ndak lah. Marato dapek sado rakyat wak dah. Kecek Pak Jorong iyo, dapek merata semuonyo, sadonyo. Deh, ado nyo agiahannyo bilo ka diambiak dah? Bisuak. Kalau tarimo kini tu bisuak ambiaknyo, patang dak, hari Salasa nyo edaran dek Pak Jorong tu, Rabu urang pai ka kantua pos rame-rame. Tanyo ka Pak Jorongnyo, kalau iko iyo marato tu lai dapek bagian den nah, Uni nah. Tantu lai. Oh, iyolah. Pitanyo ka Pak Jorong, 600 ribu dapek je boreh dek en, dapek jo samba dek en, nah. Saminggu, sabulan. Balanjo juo, Pak. Iyo, balanjo juo, eh, nyo. Apalagi hari karayo. Iko yang apo-apo covid-covid tu dah? Hah? Bantuan covid corona ko kah? Ah, iyo. Ah, iyo, iyo, iyo. Oh, marato ado, eh. Biar ndak ado mangkuak dah. Ndak, habis. Paki? Habis. Kincuang? Kincuang tu. Ai, laki Uni. Wah, punyo. Oh, iyo, ndak ado tambah agak ciek lai dah. Oi. Ya, ni, pulang je lah. Ah, iyo. Ni tanyo Pak Jorong ni kalau ni. Oh, iyo, iyo, tanyo lah. Jadi sarang Pak Jorong cek ndak adil. Wah. Ndak ado doh. Hah? Dapat anak dah, dah. Sini lah kau. Apa? Dosa kita dulu, sini lah kau. Tahu kau tidak, yang bantuan sosial kato urang itu? Ndak obeh deh. Apo tu deh? Eh, apo kau bali ni? Bali jaguang, jaguang untuak diobuih. Bantuan sosial tu aku yang baru tinggal di sini dapek lah bantuan sosial. Oh, kau nan urang nan baru tinggal di siko. Urang mano kau? Eh, aku tinggal di Medan lah, tapi tak usah lah aku sebut aku tinggal di mano. Tak bakal tahu kau. Oh, urang Medan. Iyalah, kau dapat bantuan sosial tidak? Indak doh, dek. Lai den tadi basobok jo siapo? Nidar dek kau neh. Eh, keceknyo nak, dak marato dapek sadonyo. Kau dapek? Eh, aku ajo baru tinggal di sini, dapek lah bantuan sosial. Aku ajo baru tadi di SMS kau, ha. Dapek bantuan sosial dijampuik beko. Masa kau tak dapek lah? Lah, aduh, den dapek deh. Eh, cumano lah kau ni? Aku ajo baru tinggal sini dapek. Iko Pak Jorong ko yang mandata, ndak ado ka rumah den deh. Ko den harus den tanyo ka Pak Jorong ko mah. Kau tahu jo Pak Jorong? Eh, aku tahu. Apo kok dapek ko dek Pak Jorong? Eh, adolah. Kau ado apo-apo ko jo Pak Jorong, eh, ya? Adolah. Tidak usah lah dipajaleh. Awak tanyo ni, Uni dapek apo ndak? Ndak dapek den deh, cek den. Urang dapek kok sado di siko deh. Awak ndak tahu doh, baru datang lu, baru dah dapek kan. Ih, sanang ati awak, ha. Ih, sanang pulak lah ati aku ni, ha. Uni ndak dapek. Oi, den pitanyo lah ka Pak Jorong, ndak mungkin mode-mode iko ko deh. Tunggu deh. Ah, tunggu kau di siko. Awak ka balanjo ni, ha. Cak mano lo kau bayar lanjo den cek lu deh. Eh, barapo lanjo ni? Bisa kau bayar? Barapo kau sado? 6.000, 5.000. Eh, awak bali tomat lah, doh, tomat. 5.000. 5.000. Boleh nan cek deh. Sabanta den pi tampek Pak Jorong. Tenang. Capek ini, capek deh. 5.000 den ambiak cek lai karupuak peyek deh. Ah, jadi sabuik lah. Uni sabuik lah namo awak tu. Jadi, eh, pailah Uni situ. Mampusnya kau, dapatlah aku tu. Kau kelahi lah kau samo Pak Jorong tu. Ah, mampuslah kau, cik. Ngapo dah situ, eh? Itu ambiak pinang tu, ah. Pinang mudo baa pulo nan ka diambiak dah? Itu buek apo tu pinang? Oh, kamari lah lu. Apo dia lah? Ah, ado Pak Jorong magiah karote-karote. Karote-karote apo kah? Karote-karote ketek lah pokoknyo, karote apo-apo lah, pokok karote. Lah, itu mah ado lah, nak, ado. Lai lun ado? Lai lun ado lai. Eh, aden ko, den tadi mandonga di balai nak tu urang Medan dia nyo kecek nak. Awak dapek bantuan sosial ceknyo. Awak harus awak tanyo ka Pak Jorong ko 600 ribu dek uda ko mah. Pulang ka Pak Jorong ah, pisah Pak Jorong. Iko ndak adil mungkin ah, ke, Apo, Dak? Eh, ka mano ang, Yud? Pai ka rumah lah. Eh, singgah ni, ko sangkuik se di pintu etek deh. Etek pai apo tau, masuak nak aia. Lah, Bu. Kasih, Bu. Pak Jorong. Ah, itu nyo dah. Ayo, dah ado akak, Pak Jorong. Ah, samo datang, samo datang, Cek. Eh, Pak Jorong. Pak Jorong. Turun, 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 turun. Manga? Apo nan Pak Jorong agiah-agiahan tu ka urang dah? Yo. Kupon tu apo, bansos? Aden tu, aden mano? Kami mano kami? Kalian tapi mampu, apo lai cari? Mampu dek Pak Jorong, eh? Iyo, kan ado data dek den ko. Itu kan untuak corona tu, nah. Iyo. Corona tu data. Ah, tu den ndak ka dapek corona dek model itu tu doh. Iyo, tu nan mambutuhkan ka den agiah ko nyo kupon ko. Tu kami ndak mambutuhkan dek Pak Jorong lah. Iyo, tapi kalian kayo. Mano lo kayo, nah. Kok nan PNS, iyo ka diagiah THR. Ah, kok nan ndak mampu di, iyo ka diagiah ko. Ah, tu kami nan ndak mampu yang mode-mode ko nan sederhana kecek Pak Jorong, kan? Ah, iyo, iyo. Itu sa. Badoa sa awak, supayo ndak corona tu ndak sampai. Eh, ndak bisa mode itu dek Pak Jorong. Awak kok kanai corona, kanai corona sadonyo. Dapek bantuan, dapek bantuan sado. Jadi, rakyat tu samo rato, ndak ado nan protes-protes mode iko doh. Ah, nan Pak Jorong datang urang-urang mano sajo? Lah, iyo urang-urang awaknyo kan ado kriteria yang ndak mampu. Ndak ado ge urang awak nan Pak Jorong datang. Tu urang-urang nan baru tibo, dek apo dek Pak Jorong agiah je nyo? Nan mano ko? Urang Medan. Eh, naiak tensi den dek Pak Jorong. Mano urang Medan tu nah? Urang Medan. Deh, alah, dak ado dah magiahnyo dah. Ih, den basobok jo inyo tadi pas den boli samba. Aden dapek, kamu nggak dapat, kau, apolah kecek dobe den baso den dah. Ah, pokoknyo inyo dapek diagiahnyo dek Pak Jorong bantuan sosial. Ah, aden mano untuak den mano den nan bansek-bansek ko mano? Lah, cubo encik dangan deh. Nyo sabananyo kan inyo tu yo memang apo no, inyo urang awak kan? Kakanyo tu kaka lua, kaka Medan. Oh, baa ko dapeknyo? Ndak ado dapek dah. Inyo se urang kayo, gayanyo se bayo nampak dek den tadi. Indak ado dapek tu nyo nak macam-macam awak nah. Indak ado mode itu deh, rakyat tu samo rato se agiah sado lah nah. Iyo, den tahu lo kok dampak corona ko awak kanai sado kan. Iyo, makonyo di list urang-urang tu, ah, dapek sadonyo, kok saketek-saketek nah agiah ka awak. Jadi aman tu. Ndak taun bisuak tu apo? Taun bisuak apo lah dek Pak Jorong, mano ka ado corona taun bisuak di lereng. Siapo tahu ado. Mano bakondak-kondak lah Pak Jorong, ndak ado lah tibo aja awak bakondak-kondakan corona deh. Bisuak den data kalian. Ndak ado deh, pokok tiboan den agiah den bantuan den ndak obeh dek den deh. Agiah den piti 600 ribu. Salam. Iyo, Bu. Ndak ado den poi lai. Eh, pandai, pandai Pak Jorong lah. Eh, pangatai-ngatai. Apo, Pak Jorong? Tu ah, nyo katai-katai awak dah. Padahal koko bansos tu kan untuak yang ndak mampu dek, Bu, kan? Nah, duduak lah, Bu, siko lu. Ha, kan urang ndak mampu nak agiah lah, Bu. Sudah tu yang kecek pemerintah kan yang PNS ndak dapek doh. Ha, lawak apo lo, ha? Mode tu mandata. Pitah sencik lah. Tanah heran lo ado lagi, oh, payah ado. Ibu lah apo? Lah masak, Bu? Lah. Buek samba apo, Bu? Samba tumbuak jorang. Oh, tumbuak jorang, lomak, Bu. Eh, lai buliah buko ampek, Bu, wah. Lai. Sakik kapalo den dek panjul den. Sudah ngatai-ngatai lo, eh, pai lai. Lah, Bu? Yo, awak pai dulu. Ayo, ayo. Assalamualaikum. Eh, kadang-kadang ikhlas awak apuan, mupek je urang. Ko panjul kadang-kadang antah lah. Encik ko kah. Dapek info dari urang lah. Tapi antah lah.